Shalom bari hita saluhutna, tabara di maruhan ang pikirat tala tumangihon hata ni debata, martangiang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan saluhut na ruha. Ima na makaramuti ati-ati ng pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta, tatangihon mahata ni debata nagabi turpu jamita, di Minggu tanggal 20 Juni tahun 2021, ima di Minggu patuluhon dung Trinitatis. Dan ini sian 2 Korin bidu onom mamuka sian ayat na perjulu di ayat na pasapuluhon. Songonom maridok disi. Na mga buhay duhami akarongan pangula asa unang magupo pajalo muna dia siniruhan ni dibata. Ay didokdo didiki parasya doho hutangihon jala diari halua doho urupi. Nuaing matongon tiki parasyan nuaing maari halua uni. Dang mangalehon pertutuko kami di agia ahapi asa unang hasurahan tohonan nami. Dina saluhut hupatuduho kami diri nami songonakkan na poso ni dibata. Di bagasan habing itong gudang, di bagasan akahapursuhon, hasusaan, tuhot, hagugutan. Dinahona pukul, dinatarhurung, di bagasan haguturun, di halujaon, di makar ni mata, di parpasaon, di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotuan, labasiroha, dohot habasaron, di bagasan tod di parbadia, di bagasan horoniruha naso marpangaci, di bagasan hata hasitongan, di bagasan hagugoon ni dibata, marhiti-hiti sejata hati goran di siamun dohot habirang, mamurus sian hasangapon dohot haliaon, sian barita narwa dohot barita na dingkan, songonaka na mga niluhon, hape parsitong do, songonaka naso tinadda, hape na tinadda do. Songon na naing mati, hape na mangudu. Songonaka na binunu, alay dada na mati. Songonaka na marsak, alay toktong do parroha nalas. Songonaka na pugus, alay torok do di pamura. Songon naso paradongan, hape saluhut do di gonggom. Ido sahat na. Hamak karongan sa porsyaw nagabi ujahan ni topik ni Jamita, di minggutta di tikyo ni ma pakobasyon nagukholong. Dongan sa porsyaon, tung sada lasirohado, molo martabba bilangan niya ka na porsyay, naulu gabi parbarita na uli. Jala, torok do halak na makasiholi, ulaw na marhubas dito nga ni huriyay. Alay, dinanaing gabi sa halak parbarita na uli, dada sada ulaw na muray. Dada siyan roha-roha ni Jol masabingi. Alay siyan hatutuan ni dibatadoy. Na milit, jala mamaso-maso na poso na. Gudang do akka ala si roha, na ro tungguro niya kaparhubasi. Alay, lasongorido torok niya kahamolon, na buy masa uju makubasi ibana. Naolo do ro dinggan pajakoron niya karuas, na hinubasan na. Dihawolongi, dipuji, jala di persangapi, hinrohon di ulau nadingkan. Alay, oro do sipata, ruah kapangitsahion, rehe-rehe, saha tu na mga rupa, dohot na manosak akan napulso ni dipata. Alay nakpesongoni, naik kun di bagasan hasatiyaw do akan naporsyay, akan napulso ni dipata, labar hubas di tuang-atungan ni hasyang anon. Lasongoni manian, kita saluhut na, hamu akarongan sa porsyaon, akarongan sa ulaw dito ang atongan ni huriyay, di bagasan hasatiyaw mahita, mangulahon persuruan ni Jehovah. Dongan sa porsyaon, nung nga jumulo Apostel Paulus, mangarupi akahamol dito ang atongan ni pagkobosyon na. Mamuka siyan perjupangan na doho Tuhan Yesus, di perjalanan mendapat huta Damaskus, tungo di halaputi Apostol Paulus do pakubasyon na ginuhan ni Horoniruha.
Di huta Korin, dung do ibana makubasi huria na pinajonjong nai seliling 10 bulan. Tardok huta na madumado ia huta Korin. Alai gudang do hapariron na niyay ni Apostol Paulus diduati. Daksian huriai di jalur ibana para balajuan na balik sa mangula do ibana martonon pauli tenda songon na masa diujui. Nak pesongoni di halas sunibana doi dihubasi jala ditanyak ko di bana do huriai asa dengan tubuh haporsiaon da sida. Alai dung detadikon Apostol Paulus huriai terbigi matu ibana babua nunga sursar huriai hinorohon ni gijang ni rohani ruas narong disi na semangasahon hadirion nagado. Jala pas masa do tiki akka parboda haliluon naro tu huriai. Jala las murdo may musi tu hasomara na masa di ujui ima masobba tu akka gana-ganaan dohot mangula ragam yak kaulaun hagiduhon. Hinarohon ni ima di pasahat Apostol Paulus surat nai laho mangapoi huriai asa mulak tu dan hasit tongane. Lain si gatot tama akka atung macerikot si hangulu horotta sian turpu jamiton makasahon turpu nanto jaha ditikion. Naparjolo ima unang magopo pajalo ombu dia sini rohani di patah. Dongan sa porsiaon mardongan holong do dia poe Apostol Paulus huriai. Di surat nai pola do di guare Apostol Paulus huriai songon dongan na sa ulaun nang manada hasit tongani. Di apoy do nasida asa unang magopo pajal on nasida di asini rohani di bata. Barita na uli na siya Tuhan Yesus idu sada barita la siroha. Hasasahan ni ima sada tikki parasia. Ala biasi ide batarun nasida ubay nasahat barita i. Hawak kadongan sa porsiaon lasoma sada siribangotta de ngudut taon. Asa unang magopo tabahin haluaon naong pinasaha ni Tuhatta Jesus tuhita gado. Tajak kumbabarita na uli. Sotung tatulak akka jamita na binuan ni si parjamita ay hangaluad doi tinggulut taon. Songon bukede nomor 127 ayat turu didirok disi ope holan asini roha si pangasahon otto ni. Asa hamuak karongan silihol-lihon na di batado haluaw ni. Jala tadok mamoliate ala persidohot kita di haluaw de penasahan ni Tuhan Yesus. Ala ni sotung magopo tabahin ni. Taparhasyang matiki narong di ngudut taon. Laho makapalatehon haluaw na penasahan ni Tuhan Yesus tuhita gadup persada-sada. Ay itong argaro hita di tubus marhiti mudar ni Tuhatay. Ima tadda horo ni rohani di bata tuhita jolma na tinokpanay. Napaduahon jagahon madirim sotong gabe partuktukan tunaasi. Hawak karukan dada holan si paingot nan lehon ni Apostol Paulus tuhuriay. Marhiti-hiti akka hatawdeng. Alay laos di paingot do huriay marhiti tiruan na dinggan siyan na nilwana. Di patuduhon Apostol Paulus do ibana na tutuna poso ni dipata ujo mga dopi akka hapolod di kuluna. Di bagasan habengeton gudang, di bagasan akka haporsuhon, hasusaan do hagugutan, di nahona pukul, di natarhurung, di bagasan haguturon, di halujaon, di makar di mata, di parpuasaon, di bagasan hatomanon, di bagasa parbenotuan, labas siroha, dot habasaron, di bagasan tod di perbadia, di bagasan holo ni roha, naso marpangaci. Mardongan benget ni roha do Apostol Paulus, manaon ragam nyaka naposuki. Di bagasan holong naso marpangaci. Dang gabi ditadikon di bana ulaon pakobasyodi. Balik sa iududo sahat tu ujungna.
Adin rohana, bolo masohot do ibana sen ulaun pakoposioni, tutu boy dui gaya pertutuhan, tuaka na asing. Hawak karuangan sapor siyaon, nang makita gadok majamot ton diritaon. Hita akan na porsyeri Tuhan Yesus Kristus, asa manak mahita di saluhut akka nataulahon. So tung gabi pertutuhan pangalahot tay. Alain yan, marhiti ngurut taon, lam torok mabilangan yak kana porsyeri Tuhan ta Yesus. Arong dusara turusan na dung masa. Ima dusara tiki arong masahalak misionaris di India na margoar Stanley Jones. Pajuk pang maiba na do si Mahatma Gandhi. Ima sahalak tokoh kemerdekaan di India diujui. Didok misionaris sima tu si Mahatma Gandhi songonon. Nung tunggudang hubigi akka pangajari ommo na dineto siyan bibili. Lumoy may siyan jamitan ni Tuhan Yesus na tersurat di Matius 5 sa 1 na papituhon. Alay, tungwa sama danguluho gabi sa halak Kristen. Ima, suku-sukun ni si Stanley Jones sa halak misionaris tu si Mahatma Gandhi. Dungi, dialusi si Mahatma Gandhi ma. Dakya hutulak Tuhan Yesus. Tung holong doro hakku de Kristusi. Alay, boto hamuma, sogoro rohaku marnida parangan ni halak Kristen di luaton. Ala maralo situtudo pangalahuna sida sian halak Kristen na sa sitongna. Hawak karuangan sah porsiaon, hohomma misionarisi. Diribangi mapaduhan ni, dohot akan masa diluati ditiki. Jalo tutu, gaya bisa ada pertutuhan do ditiki yang go pangalahon niya kalak Kristen. Ujungna dangolo akara toro gabi parugamu Kristen. Dongan sa porsiaon, marhiti-hiti saritoi naing ma gaya bisa ada turusan nambare polay di hulutan. Tapadaw matutu akka pangalaho na gaya pertutuhan tuah karungat tanah asing. Jamot ma tajagahon hadiriyota. Tapaturuhom ma hala Kristen na tutu. Jala marsitutu hita di ngulut taon. Asalam toro palak na uluro mandapoton Tuhan Yesus Kristus. Napatuluhon marhubas di bagasan holong ni Ruha. Hamak karungan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus. Di patuluhon Apostol Paulus do hadiriw na sitong di namakubasi huriyay. Tuk pero ragam niya kahamolon, marketsorin akka namasa, si pataro hasangapon, si pataro haliaon, si pataro barita na ringgan, si pataro barita na ruwa, duhut akka na mga luluhon, alay manotong do hadiriw ni Apostol Paulus. Nak petersongon akka na marsakibanan, alay toktong do paruhan alas, songon akka na pugus, alay torok do di pamora, songon na so paradongan, hapi sa luhut do di kongkong. Asa di bagasan holong do ibana marhubas, saya di halaputi ibana do, buha asa dinggan jala uni huriyay, buha asa sonang rohaniyak ka na porsyay, asa manahan sahat ro di ujungna, nak pegudang akan pamarsak, nak pegudang ragam niya ka molon, dia rupi akka na porsyay. Songonima Apostol Paulus, holong ni rohaido di bahay di bana, gabi sejatana manabudihon sa luhut akka duk-duk ni roha na masa di kuluna. Dang di patuluhon di banay, nasa ragam niya kaholso ng hamolon di kuluna. Na pinatuluhan ni si Paulus sima, holong nabulin, holong naso marpangatsi. Hawak karuangan sa porsyaon, Oma pangapoyon ni Apostol Paulus, tuhuriya ko rin, mardongan pakirimon, ang giat muba rohan ni Huriyay, mulak gabininggan mo si songon nasomal.
Jala asa diargahon na sida haluaw na lehon ni Tuhan Yesus. Sa lahut na pinaturuhan ni Apostol Paulus, ima na maraujahan di bagasan holong ni Roha na siyan Tuhan ta Yesus nang sumiyahod dirida. Asa songoni manakita, di na mangihuton Tuhan Yesus siyan holong ni Roha na turuma tay huto Tuhan tay. Di na mangularagam niya kapakobasyon siyan holong ni Roha ma taulahon akkaulaw tay. Di na marhubas sa mga karongan diragam niya kaulaw muna si kanupari di hutan ng dibalian, di hauma, di pasar, di perusahaan, nang di kantor, naing masudi akka ulaw ni, taulahon di bagasan hasitongan, mardongan holong na siya tuhatay. Taholongi maakarungat ta jolba, asa jupang akala si Roha na ginuhan ni dami. So nima nang dito nga tungan ni Huriyay, akka parhubas di Huriyay, naing mamarhubas di bagasan holong ni Roha. Manaham madragam niya kanamasa. Dito ang atongan ni Hamaolon. Dito ang atongan ni Pangutunan. Eswarong Huria na maluwas ang dragam niya kahamaolon. Alay, ikabuhay do manahan. Aka parhubas dito ang atongan ni Huriyay. Ujo mga rupi dragam niya kahamaolon ni. Sahat ma taulahon tuhunatay. Sutong masohot hita. Siyan pagkabasyot ta. Ale manahan ma sahat rodi ujungda. Masih tugu-tuguan ma tuhading ganon. Rak ma akaparhubasi. Marmahani ruas ni Huriyay siyan nasa rohana. Olo ma akka pangula dohot ruas ni Huriyay dipature akka uluan ni Huria. Na jonjong dito ang atongan ni Huriyay. Asa lam tuding kanna. Pos maruham. Molo sarili kodrim diguhi todi purbadia. Saya na tao gabi di bature dengan ulumi tao tuhading kanon. Hamo kadongan sa porsyaon di padadanan nitikin dalam majon tunggudang do ragam nyaka pakobasyon si ulah honotta. Asa naing masudi akka ulaun si pamasota dito ang katongan ni Huriyay marujahan di bagasan holong. Aron doon sa tudusan na pinatuduhon ni sahalak parapuan na marguar Bunda Teresa. Ima sahalak parapuan siyan Calcutta, India. Tung matsegudang do akka ulaon na ginuhan ni holong na pinatupan ni Bunda Teresa ujo ding guluna. Dihubasi iba na do akka na marsahip, akka na sumardiha-diha, na mauwas na mali, akka na mga rupi hamolon di India diucwi. Marujahan siyan holong na polido di ulahon di bana ragam niya kapagkabasyon ni. Jala, kino ibana do, moro di hubasi ibana pi akka nagali dos dui songon na makubasi Tuhan Yesus. Tungdu hari do ibana. Hading ganon ni sada pakubasyon, dada di ida siyan sedia gudang na penatupam di na makubasi. Alay, sedililing doho setia makubasi ulaun di debata. Tutu sa dapat doha na si tongdoy ay torok do halak na macelah si tuturuhana makubasi Huriyay di mulana. Dalam gudang ragam nyaka ulaw di bahay di bana. Alay dilaw-law niyari subinoto aha alana oro di iba nagi masohot siyan ulaw na. Atong unang manian songoni akan na porse. Sa pala ng tayhutto Tuhan Yesus, manotong mahita mangihutto ni bana. Sa pala nung taulahon ulahon pakubasyon ni, manaham mahita sa haro di ujung na, mangulahon parsuruan ni dibata. Hamwak kadongan sa haporsyaon, dung dohya didok Bunda Teresa songoron. Molo di ulahon na dinggan, olo doho dohonon ni halak, arong nabinwa manusia ni. Alay manang nabuhapi, toktong maulaw na dinggan ni. Nasa ulaw na dinggan, naniulam sa nari, buhay sa jodoy, masugot, di hulopahon, akka jolma. Dang diingot be, akka na dinggan ni. Alay manang buhapi, toktong maulahon, ulaw na dinggan. Hamak karungan, mangulahon na sitong jaladinggan,
Idu sada ujahatta lau patupa pakobasion na ginuahan ni Holongi. Jala songon na penaturuhan itu hata Jesus di pakobasion na. Songon lima taha masa dito ang atongan ni Hudui, dito ang atongan ni nguluta sigunu pari. Siyan iya siruha, siyan parsetutuan mata patupa, ragamnya keulaun narikan. Atong manotong mahita di bagasan hasatiawan mangihutton tu hata Jesus sa rodi ujungna. Jalata haburjuhumma pajun nasaha na tuhita. Taulahumma ragamnya kapakobasyon di bagasan horon ni roha na siyan tuhata Jesus. Amen. Martangyang mahita. Ali Tuhan daripada Jehovah, muliatan madihatam na badia na maraguguyok kami. Mangapoy hami, asa mangula hami di bagasan horon ni rohami. Ajari paso-paso hami Tuhan. Hami akka na porsiya, hami akka na posong. Lah marhubas yan na sa ruhan nami, patupahon, pakubasyon na ginuhan ni Holongi. Marhiti-hiti ko rin na mo Tuhan Jesus Kristus, asiruham, jalo matangiang namion. Amen.